Trying to nag-live ko, trying to reconnect. Hi po, we're live now. John Paul Lausa. Dalas lagbanig. Ay. Kabukon. Tapos dent. Diyos ko sila rin tulog. Kadlok. Oh, digbag. Naglakara, Judy. Dapat sa'yo sila nag-adto. Wa pa dyan flashlight. Ay, wala na anak. Na. Ug na sa'yo pa, ang kakuyog. Sakto, naabot akong tent ganina. Nanap pa siya banig, pero cute tara. Basig ko ano na, unexpected na po. Gani. Okay, anak daw di matulog ti ang mga sister do kabuok. Kaya balik na po daw ugma ug dumageti. Pag nikulog ti ang sister, posible makakuyog puta. Hino. Pero pwede man sad para ma-feel nimo nga nag-camping ka, narakas tugkaran. Kay sira man gihapon na og kuan, hangin. Wala lang suga, sulod. Pero makahadlok. Pag ikaw raw sana, kamurang pero wala kayo nangangat ro pang panulong, siguro sila lang. Aswato ni yung tent. Wow, 684 viewers. Hello po. Roy Berha. Friends. Nag-turn on kag professional mode. Professional mode sa yung Facebook. Wala. Kada ba ganin na kay dashboard, makita yung dashboard. Kung mag-turn on ka, turn on ka. Naka-on ko. Yan na-invite, basta na-invite na ka. Daga na, Jud. Kan ba, ma-invite na ka sa content monetization. Baka ng tools niya ba nga earning tools. Wala masip kinanta-lanta ko dato. Lanta, wow, si di. Kaya ang uban baya, gagmay pa na, invite na. Akong ate sa Dumaguete, kay 2,000 siguro to. Na-invite na siya. Dito si Jovelyn ani na-invite po siya. Ang kulang lang nila, content. 846 viewers. Hello po. Nice ba yun? Ayun. Marky G, onong to di shoutout po ma'am from Lake Cebu. Hi po. Janice Sabatin Jr. Hi. Muhammad is po. 831 viewers. Good evening. Shout out po. Roy Berha. Rufino Villarin Jr. Bigo. Wala akong Bigo, guys. Wala akong Bigo. Fernao Belga. Den Tumbling. Shout out. Kagashu. Hello po. Ramel Vicente. Shout out po sa imuha. Ramel Vicente from Pulo Mulok, South Cotabato. Jesse Vicente. Ikang Dorala. Your Atienza. Shout out. Joshua Ragaw daw. Jumar Fogan. Thank you for watching. Shout out Raul Ramos. Rafael Malumay. Silino Contilo. Shout out po. Nicasio Correo Cruz. Ven Amaro. Pare. Shout out guys. Na aray. Na.